aux mânes du général Valubert, déchirant en lambeaux les langes de l'enfance dont il était emmailloté. Après un long travail, le géant de la France est enfin à la liberté. Ah, c'est un fort enfant. Ses yeux s'ouvrent à peine au rayon d'un soleil nouveau qu'il étouffe en ses bras les serpents dont la haine avait entouré son berceau. Il bégaye et sentant leur trône qui vacille, les rois pâlis sous leurs dais. Il marche et d'un seul pas il broie une Bastille. D'un pas, il écrase un palais. Et lorsqu'à vos yeux, roi, d'un souffle, sa colère fait voler un trône en éclats, vous croyez, arrachant ses tentés à la terre, pouvoir le briser dans vos bras. Eh bien, que leur orgueil lui forge des entraves, qu'ils rêvent d'arriver s'y faire, tant mieux. Ces cris de gloire, éveillant leurs esclaves, régénéreront l'univers. Tant mieux. Le sang du peuple sur leur diadème, pour le sacré, couler longtemps. À leur tour, s'il en faut pour bénir son baptême, que ce soit celui des tyrans. Que son chêne, germant sur un champ de victoire, croisse et de sa fécondité couvre le monde. Et puis les palmes de la gloire vont bien à ton front. Liberté. Ce furent de beaux jours. Beaux jours où, notre terre, sol épuisé par les abus, comme aux brises du ciel, au souffle populaire, verdi de gloire et de vertu, où tout ce que le cœur a de plus chaste flamme, honneur, liberté, pur rayon, sur leurs ailes de feu, dans le creuset des âmes, épurèrent les passions. Où, quand pour attaquer l'aigle jusqu'en son air, les vautours fondaient de leurs monts, ouvrant leurs jeunes becs pour défendre leur mère, s'élancèrent tous les aiglons. Car ce peuple voulut, sur un champ de bataille, vainqueur, se dresser libre et fort, ou treillé par le ciel, sur un lit de mitraille, s'endormir libre dans la mort. Combien d'hommes de cœur, de ces âmes puissantes, où couvre tout un avenir, au sein d'un peuple libre, étincelle dormante, n'attendaient qu'un choc pour jaillir. Hoche, Joubert, Ducet, Valubert, la patrie, brûlant vos cœurs, armant vos bras, de son regard de feu mûrit votre génie, sous la mitraille des combats. Gloire à vous, car alors qu'une ligue ennemie déployait son pâle étendard, lorsque son char allait passer sur la patrie, vous vous jetâtes sous son char. Gloire à vous, car au jour où la France est perdue, surgit terrible, jour dernier, où de la liberté l'on voile la statue, vous la couvrîtes de lauriers, qu'au sein de nos remparts se dressent vos images, terrestres immortalités, qu'elles soient dans nos jours de crise et d'orage, les palladiums de nos cités. Devant ces marbres saints, toute haine s'apaise, les partis joignent leurs drapeaux. À l'heure des dangers, comme dans la fournaise, bouillent, se fondent les métaux. Les Français, confondant leurs âmes frémissantes dans le culte qui les unit, verraient les passions se briser impuissantes contre vos socles de granit. Car lequel oserait forfaire la patrie, oserait lever sans rougir
son front flétri, son front chargé d'ignominie, devant votre front de martyr. Cet amour du pays, feu sacré, dont vos âmes recelaient les vives ardeurs, comme sur un autel, lampe aux célestes flammes, brûle encore au fond de nos cœurs. Si jamais, profanant notre saint territoire, l'étranger veut, dans son orgueil, ajoutant un filet de honte à notre histoire, voler notre front d'un linceul, s'il faut que de nouveau le glaive de la guerre déchire un drapeau détesté, s'il nous faut, de nos os, dresser sur la frontière un autel à la liberté. Toi, qui, de ces tyrans, 20 fois rompu les chaînes, Valubert, alors tu verras que c'est bien ton beau sang qui brille dans nos veines. Ce sang n'y dégénère pas.